opportunities no sentai kubuni time mada mano saimaya tam nengangke James Martin namaro snia phono mano bo asok screen no jaya pia ba cover album ro tongo bo film ro tongo hengetai Bollywood ni movie time mo uri aro ke bo kisami samu khangno jaka pia ba bin samung aboya bini samung no tangi thanani boro represent khlayo Tripurani ongino so takhu tini nong nin khokte kisami sa kau jong khana namu jungo khulumkha jotono bela bela khulumkha ogra chakra tini takhu jotono ani kokul kisa mistake mano ori bai kisa apologize hai pano tini hani kok bai kok sanai kok borok first of all ano tini also o stage no ya ano recognize rinani bagai overall sake atano all Tripura Artists Association no ang bela bela hambai sao and tini ata sala tei ata daminton no bela bela hambai hello yeah so puila ni simi jefurang dance jefurang b-boying dance klaipuru 10 12 o jorao ano kaisa event on nai ano kaisa opportunity dikha bukha movie o kaisa chicken sa stunt ni action ni part klaina ni bagi so omono ang ani life ni turning point no ang as a memory ang talangoi thang tongo because o sin o bukha ni o je joraun on omor sorry oroni simino ani turning point ongka jang cinema ni dunia o hapka from dance ni dunia ni simi so tini ani career ni sake kokburok kaitam music video khlaika then excuse me ga jong kisa bini physical bai stand kisa nai de mano live bai tamo hey bai nai na musuk no bo taiga sob tung ya phono pia bas stanless amo hai khai mana no nei wan chogowa ani mokol bale nokjak noro no kisa phono na mujung bo ang phono na mujung bo ya phono onke bono norok mungso phono nangya ang kaisa simi kaisa klur nai a klur ni bisin tuina rok suba chorudi yapa khorokna ni zamana thang paikha okay ang 1 2 3 hanai norok au hunima go sinai joto no palke kok borok bai au chiri khogoi 1 2 3 ayang uklok joto no palke khorang tai sa tono nangkho khorang tai botono nangkho jirania bazaro khonona nangana okay 1 2 3 Hadi sungguh instan tuh sungguh kisah naik lagi. Anda sih terong nanda. Iya dulu. Oh itu nahannya. bo side money kisa taho kisa mo joraba thui bo kisa kisa oi tongo warm up kriba so spring yak mo phaya dano hikiri jagoi tongo phia ba support narongni yafa khormung kotor ka kaisa namo takhuro bukhuro bo Ajay Devgan no bahai ke stand phire ngabo kisa bo phunuk nai Tanaji movie Ajay Devgan je poila o entry mukhang kholoboi jokhon kholoboi phayo saga te haike dukhui tei choroi bono phorung mani Bollywood khlaipurke dukhi ronango pia oroba dukhi sara khlaiba tongo Jordan please.
atomsa kesang jakba kisa thui tung phayako যতনা পালখে বড় লগে লগে প্লিজ যতনা পালখে ওয়ান্ডারফুল kesang mani bagui busak kisa ran sajak haifano bo chai tokha bo actually bo Mumbai o tongo jung bono chini o pandao manjak phainani bagui bono jora nasuka haifano jora rui mayani phano bo o jaga o chini o pandao manjak nani bagui jora rekha taku James no belake hambai nung taibo kuchuk saka kathung taibo chini Tripura hasteno kuchuk bere moti sathung hnoi nano jung koyo tai nung o jaga o jara nung hai imang nugui tongnai temung tongui tong khangkhe nung horona tamo kok kecharna ni muchuk ani career ni angbo starting no ang mansugo journey si tabu start se mi ungkha so ang omso tamo sanai boto bujilia because ani bo experience ang tebo samung khlai nai but sanani kisa ang sanai je omo ang je saitung omo ani thinking ang je wansuk mani omono saitung ang express khlai tung chung wansuk mankhe chung khlai bo man nai ang to yang wansugo so obo kono problem kori chini Tripura ha ungthung north east any jaga ni ungthung chini any situation ungthung family ni support financial support or any kind of problem ungkhebo nini bisingo khlaina ni omtui wansuk mani tongkhe 100% khlai man nai only wansuk mani an important ko ungkha 100% commitment by continue mane without pause pause so omso nang sana muchungo ani joto dologno coming up upcoming generations logno ani brother sister logno hingga tamo himbai je imang no hoye narong imang no kathang to na de muchung Tebung norok ni imang no success khlaina ni thangka ke choi abui samung tangai thangdi dedicate khlai samung tangdi tai norok je imang nok mani o imang nok poito khlaidi imang success ngai jing tini o jagabo ata all artist association khlaina hani sai tok mani 20 bochor kakha 20 years ni yagulo sung tini khumlung am chayo phai ata songsawi o jaga khlaiman mani o panda obo chini imang tongmani sung tini o imang no muk thang khlai mangkha norok bo khlaimanai 100% so sung phadi sung buskang ni bukak thaino hai thanglai phinai rsamong ni bising chini panda taibo kolok tongkhu choyawi nai tongdi thank you so much ambai